Tribunál Rekursu to'o agora seidauk pronunsia buat ruma kona-ba kazu kontratu ilegál iha RAEOA ZEESM. Hafoin Câmara de Contas publika rezultadu auditoria ida kona-ba ezekusaun finanseira iha RAEOA ZEESM iha tinan 2014 to'o tinan 2016, Ministériu Públiku hahú prosesu responsabilidade finanseira. Iha prosesu ida-ne'e Ministériu Públiku husu responsabilidade ba ema na'in 14, hahú husi Prezidente RAEOA ZEESM sesante no sekretáriu rejionál sira ho kondenasaun selu osan rihun 400 resin. Ministériu Públiku halo ida-ne'e hafoin Câmara de Contas identifika katak iha kontratu ilegál durante ezekusaun orsamentu alokadu ba RAEOA ZEESM no mós krime seluk. Maibé tuir Ministériu Públiku katak, juíza konselleira husi Tribunál Rekursu deside absolve tiha kazu ne'e. Nune'e iha dezembru tinan 2024, Ministériu Públiku hato'o fali rekursu ba Tribunál Rekursu hodi husu atu kontinua prosesu ne'e. Maibé to'o agora tribunál seidauk fó resposta ba pedidu rekursu husi Ministériu Públiku. Suspensaun ida-ne'e akontese bainhira Ministériu Públiku alega katak iha retensaun indevida iha prosesu ida-ne'e. Ekipa kobertura, GMN.